Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Pit Babe. We're diving into the penultimate episode, episode 12. Last night, as of recording this, I reacted to episodes 9, 10, and 11, and it was ending in such a good place, but I'm like, I gotta get up early for work. I gotta be at work at 7 a.m., which means I gotta get up hella early so I can get myself mentally prepared for the day. Well, I got out of work earlier than I expected, so I came home, I had me a little shower, I got dinner on the way, and I'm like, you know what? Why not just do a quick little recording session, maybe a lengthy one, we'll see. But I was like, you know what? I was in such a good mood watching Pit Babe last night. Let me just go ahead and finish this out, and then I can jump into the trailer for the new season. So we're going to dive into episode 12. We left off episode 11 with Kenta jumping Pete in his house, and we got this back and forth knife thing, and then we were getting these flashbacks of how there was some potential feelings from their past, and I'm like, yes, give it to me. I ship it so hard. Put them together. So we're gonna dive in and see what happens as a result of this back and forth knife battle. Oh, baby, you don't have to kill him, you know. You can just stop pushing on this knife. เฮ้ยขอนั่งด้วยดิ I know you're trying to protect your daddy or whatever, but like, you just linger in this moment some more. เอ้ามึงดันกูอ่ะเอาก็กูเหนื่อยอะเตะบอลกับมึงทีไรเหนื่อยตลอดคราวหน้ากูว่ากูจะชวนมึงแข่งว่ายน้ำละเอาจริงๆนะกูว่าตีแบตดีกว่าสนมะสนมาดิ Y'all had some sweet moments when y'all were younger, before he said he was gonna leave daddy because daddy is a terrible person. If Kenta could just come to that realization, so much of my life would be easier. Well, not my life, this doesn't affect my life, but so much of their lives would be easier. Wait, I mean, yes, thank you for interrupting and not letting him get killed, but like, we were having another kind of like deep, intense moment as well. เว้ยไม่ต้องตามไปนี่คุณจะมาห้ามผมทำไมเนี่ย Because I love มันไม่ him, คุ้มกันหรอกมันแค่ทำตามคำสั่ง and I love him. I said I love him. Y'all's time is over. I already shipped y'all together and I unshipped you. Y'all, นี่คุณจะห้ามไม่ให้ผมตามไปเคนตาไปทำไมต่อให้มันจะทำตามที่ป่าสั่งเนี่ยแต่เป้าหมายมันก็คือการฆ่าคุณอยู่ดีนะ Yeah, but I love him. ถ้าผมไม่บังเอิญมาอยู่ที่นี่คุณจะทำยังไงเคนตามันไม่ฆ่าผมจริงหรอกผมกับเคนตาเราเป็นเหมือนพี่น้องกันแท้ Child, that kiss and those gazes aren't brotherly gazes. ๆต่อให้เรื่องของป่าจะทำให้เราต้องแยกทางกันก็ตาม I swear in these series y'all keep throwing around words like brothers and cousins. I'm like, I ain't never acted like this with one of my family members in my life. I don't plan to. ผมแค่อยากช่วยเขาออกจากบ้านหลังนั้นให้ได้เหมือนกับที่ผมอยากช่วยคุณ So saying you just going around trying to help everybody get out of the house, you don't have any actual romantic คุณช่วยอะไร feelings? ผมไม่ได้หรอกคุณพีท ได้สิไม่งั้นคุณไม่มาหาผมที่นี่หรอก ผมก็แค่มาเฉยๆ
ผมรู้ว่าตอนนี้คุณอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง แต่คุณไม่รู้ว่าจะชนะป่ายังไงใช่ไหม นี่คุณใช้เซนส์อ่านใจผมเหรอ Oh, is that what your sense is? You can read minds? ผมก็ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่หรอก So we got mind reading, แต่ we've ถ้ามัน got จำเป็นก็ต้องใช้ compulsion, we've got ไม่งั้นคุณ absorption, ไม่ยอมรับ we've ความจ got ริงสักที spidey senses. อย่าให้นี่บุญคุณหรือความกลัวมาทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเลย คุณมีคุณค่ามากกว่าที่ป๋าบอก และคุณมีทางเลือกเสมอ Yes, y'all all have the choice to Easy, chop away. daddy's head. Just judo chop him in the throat. เรื่อง ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลยกูบอกให้มึงไปหาเด็กอัลฟาพิเศษมา นี่คือสิ่งที่มึงหามาได้เหรอ I mean, they're not exactly in the ไอ้เด็ก grocery ขยะพว store. กนี้มันไร้ประโยชน์ มึงจะเอามาให้กูทำไม แต่ถ้าเราฝึกเด็กพวกนี้ดีๆ มันก็ยังพัฒนาได้อีกนะครับ เด็กอัลฟาพิเศษเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด มึงจะเอาไอ้พวกขยะพวกนี้มาฝึกอะไร ดูอย่างมึงสิ กูฝึกมึงมากี่สิบปี มึงได้เรื่องไหม มึงก็ยังเป็นแค่คนธรรมดาอยู่ดี No, again, I don't understand this attachment to Tony. The throat's right there, just. ไอ้พวกนี้แม่งก็เล่งกูอยู่ได้ You like to rush me. มึงลองไปเช็คดูสิว่าในบ้านเราตอนนี้เนี่ย มีเด็กคนไหนมีเซนส์พิเศษเด่นๆอยู่บ้าง ตอนนี้ก็เหลือแต่พวกที่ยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ครับ เพราะว่ายังเป็นเด็กกันอยู่ จะมีก็แต่พวกที่ใช้พละกำลังและความเร็ว แต่เรายังเหลืออีกคน ที่มีเซนส์พิเศษดีกว่าไอ้พวกเหลือขอนั่นหลายเท่า Jeff. ใครเหรอครับ You leave Jeff alone. He's happy with his hashtag product placement. Adorable nipples. ทำเป็นบอกว่าตัวเองแก่ บอกให้เบาๆหน่อยใส่ไม่ยั้งเลยนะไอ้ลุงนี่ Oh, child. Okay, go on ahead, Alan. I ain't mad at it. I said you were pretending to be old, but you put it down. Okay, go on ahead. You love this knife. I mean, did you have to put tape over my... I'm assuming Jeff got in the car willingly. Did you have to put tape over my mouth and shit? เฮ้ยมึงอะกูให้รับไปดิ I'm okay. Okay. That's just gonna let them know that something is wrong and that Jeff's been kidnapped? กินหอมว่ะกินบ้างดิ There's a lot of product placement in this episode. Yeah, like 10 minutes in and I already can see like 7 อยากกินไม่ products. ทำเองอะพี่เบฟพี่ ผลไม้ไหมครับ หรือว่าพี่อยากกินอะไรพี่บอกผมเลย เดี๋ยวผมทำให้กิน อะไรก็ได้ พี่เบฟไอเชียนอตไอเชียมึงเนี่ย I thought ส่งพี่ his เบฟที่ดีอะแล้วใครจะคิดวาพี่เบฟรับไม่ได้วะ มึงก็รู้ป่ะ ปกติอะเซนพี่เบฟอะก็ปาอะไรไปเขาก็คว้าได้หมดอะเฮ้ย
It is true. พี่เบฟพี่ เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ ไม่เป็นไร พี่เบฟพี่ถึงชาลีมใช่ไหม Of course he does. Why would you even ask him? ตอนที่พลังกูหายไปใหม่ๆไอชาลีมันก็ทดสอบด้วยการปาผลไม้แบบเนี้ยแล้วกูก็รับไม่ได้ แต่ตอนนั้นน่ะพลังกูมันย้ายไปอยู่ที่ร่างไอชาลีแล้ว แต่ตอนนี้ไอชาลีมันตายไปแล้วอะแล้วเซนก็กลับมาอยู่ที่ตัวกูแล้วทำไมกูยังรับไม่ได้วะ เซนพี่อาจจะเพิ่งกลับมาก็ได้มั้ง ใช่ไหมน็อต ใช่ครับผม Or they all Maybe- haven't come back ผมว่า yet. ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่ Or maybe Charlie's believe- gift of returning your powers isn't permanent. I don't know. คงเป็นงั้นละ So nobody's gonna go pick up the apple that we threw? Okay. พี่เบฟ So we just gonna litter apples out in the Okay. That's fine. พร้อมไหม Yes, I am. นี่ผมต้องฉีดยาทีขนาดนี้เหรอครับ ลุงก็สังเกตอาการเราแล้ว ถ้าวันระยะไม่ฉีดมันพลังจะค่อยๆฟื้นกลับมาหรือว่าฉีดแบบนี้ไปก่อน ทุกๆ3 ชั่วโมง Lord. แล้วลุงจะรีบไปหายาตัวใหม่ ที่สามารถระงับพลังแบบถาวรให้ได้ ขอบคุณครับ แล้วนี่จะไปไหนล่ะ แต่ผมจะไปเดินเล่นแถวนี้หน่อยครับ อย่าเพิ่งเลยดีกว่า เดี๋ยวมีใครเจอเข้าเรื่องจะไปกันใหญ่ มันแค่แถวนี้เองนะครับ Girl, don't trust that around here is โอ safe. เคกลับจากบ้านนะ ไม่ต้องไปไกล ครับผม I can understand not wanting to be locked up in the house, but like, girl, this is your idea. This was your secret mission. We gotta. We can't risk you being found. ไปไหนวะ I feel like with a house this large, you might want to invest in ไปไหนวะ some cameras somewhere, just for security purposes, because you got a lot of entry points. ไอ้หนู เอ้า เนี่ยมาอยู่แถวนี้อ่ะดูดิลุงแถวนี้ไม่เห็นมีจอดตรงนี้แหละลุงจอดตรงนี้แหละตรงนี้ GPS มันก็บอกอยู่ตรงนี้นะลุงดูดิเนี่ยดูดิลุงไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนดิดูหน่อยดิ เนี่ยลองถามแก๊งนี้ดูไหมพี่ ลองถามดูดิ น้อง พี่ถามอะไรหน่อยดิ เฮ้ย เดี๋ยวดิ Yo, Lord. พวกมึงจะหนีกันทำไมเนี่ย GPS มันตามพวกนั้นไปอ่ะพี่ เฮ้ยคิมไปเร็วเฮ้ย It's like, clearly, I was just asking a question. Clearly, y'all are doing something very illegal or suspect. เฮ้ยหยุดดิวะ Just that any random person's like, hey, can I ask you a question? Just polite as day, and you take off running. หันหน้ามา I'm not arresting you. I asked a simple question. I haven't even asked a question yet. จริงผมไม่รู้เรื่องจริงพี่นี่โทรศัพท์พี่ใช่ไหมพี่รัน เฮ้ย มานี่ นั่งไป เฮ้ย นี่เครื่องที่กูให้เจ๊ไว้นี่หว่า มึงไปเอามาได้ยังไง ฮะ ผมไม่รู้จริงพี่ พี่ประตูเขาให้ผมมา จริงๆพี่ หรือว่าเจ๊จะโดนจับตัวไปพี่ Yes. His pants look like เรียก they're ผม fitting มาเนี่ยมีอะไร lovely. คืบหน้า
อย่างที่ผมบอกไปคราวก่อนไง ว่าเราจำเป็นต้องมีตัวช่วยในแผนการของเรา ผมบอกแล้วไง ถ้าเป็นในเวเนี่ยผมไม่เอาด้วย กู I ขอ got โทษจ bad ริงๆ news นะเบ for น you. Surprise! มึงมาพูดที่อะไรตอนเนี้ยต่อให้มึงขอโทษกูเป็นล้านรอบอะมันก็ลบล้างความเฮี้ยที่มึงทำไว้ไม่ได้หรอก แต่ที่กูมาเนี่ยกูไม่ได้ต้องการให้มึงยกโทษให้นะ กูแค่อยากมาขอโทษมึงจากใจ มึงพูดจบยัง กูต้องการช่วยมึงกำจัดป่าจริงๆนะ Y'all can also call him Tony too. ใครเชื่อมึงก็โง่แล้ว First step to มึงอยู่กับมัน severing มา this เป็น10 relationship. ปี Stop อยู่ calling ๆอยาก him เปลี่ยนใจ daddy. กำจัดมันเหรอทำไม คิดไม่ได้ตั้งแต่แรกเหรอ ที่ผ่านมากูอ่อนแอเองอะกูอ่อนแอเองที่ไม่กล้าสู้กับป๋ายอมให้ป๋าหลอกมาเรื่อยๆว่าถ้ากูทำตามที่เขาบอกเรื่องทุกอย่างมันก็จะจบ แต่วันนี้กูรู้แล้วว่ากูไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลย ถ้ากูทำตามที่เขาบอกไม่ได้ และการกระทำที่ผ่านๆมาของกู ก็ทำร้ายคนบริสุทธิ์ไปมากมาย Yes. รวมถึงมึง คนที่กูรักที่สุดด้วย เซนส์ผมบอกว่าเวไม่ได้พูดโกหก ผมเข้าใจความรู้สึกคุณดี แต่ผมอยากให้คุณลองคิดดีๆว่าเป้าหมายที่แท้จริงของคุณคืออะไร ถ้ามันคือการล้มโทนี่ นี่คือโอกาสเดียวที่เรามี ได้ แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะร่วมงานกับมัน ตอนนี้หลักฐานที่เรามีคือคลิปคำให้การของเด็กคุณตรง แล้วก็รายชื่อของเด็กที่ถูกขายไปยังเศรษฐีต่างๆ แต่ถ้าเราจะเอาผิดโทนี่เรื่องค้ามนุษย์ สิ่งเดียวที่เราขาด คือเอกสารว่าโทนี่รับค่าตอบแทน แต่เอกสารพวกนั้นเนี่ย I was gonna say, หา well, ให้ you ตาย gotta ก็ไม่ need เจอ that. หรอกป่าระวังตัวเสมอ ไม่ยอมให้ใครตามถึงตัวได้ง่ายๆ ค่าตอบแทนที่ป่ารับเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งถูกรับในนามบริษัทนอมินีที่ชื่อว่า T World แต่ว่าถ้าลองตรวจสอบดีๆเนี่ย ทรัพย์สินพวกนั้นไม่ได้ถูกใช้ไปในนามบริษัทเลย แต่ถูกใช้ไปกับเรื่องส่วนตัวของป่าล้วนๆ มึงเป็นอะไรเปล่าไอ้เบบ That's who bought my daddy's house. ก็ไอ้บริษัททีเวิลด์นี่แหละ ที่ไอ้โทนี่ใช้เป็นนอมินีโกงพ่อกูจนหมดตัว เอกสารพวกนั้นน่ะก็อยู่ที่บริษัทนี่แหละ งั้นถ้าเราเอาหลักฐานออกมาได้เนี่ย ทุกอย่างก็น่าจะเชื่อมโยงกัน และถ้าไปรวมกับข้อมูลที่ไอ้คิมไปเจอมาที่โกดังค้ามนุษย์นะ บอกเลย ไอ้โทนี่ไม่รอดแน่ Maybe. คุณโทนี่สั่งไม่ให้เข้าไปครับ แล้วมึงกล้าขวางกูไหมล่ะ Guess nobody in this company is good at doing what they're told. เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าจะหนีจากบ้านนี้ให้หนีไปให้ไกล ไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องมาลงเอยแบบนี้อีก ทำไงได้อะก็ป่าไม่ยอมหยุด ผมจะหยุดได้ยังไง And y'all can stop calling him daddy. แต่คราวนี้ผมคงช่วยคุณไม่ได้หรอกนะ Did you help me any other time? มันไปทางนั้น Okay, so you did a nice thing? Okay. ผมรู้ Okay. ขอบคุณมากนะครับ ที่คราวก่อนยอมช่วยปล่อยผม So you're not all bad and dedicated 100% to Tony. We just got to get you to follow that feeling a little bit more. ว่าครั้งนี้ป่าของคุณเอาจริง ถ้าคุณคิดจะทำอะไร ก็รีบทำซะ I mean,
you could have like left me with my phone if you were going to give me this opportunity to do something. Like you didn't have to give it away to random kids on the street. If I had my phone, I could probably do some things. I mean, there's no sound playing and you don't have earbuds in. Are you lip reading? Or maybe the camera just พร้อม doesn't จะ have ทำงานให้ฉันหรือยัง กูรู้ว่าพวกมึงวางแผนที่จะทำอะไรกัน กูแค่จะมาบอกว่ากูไม่มีวันทำสิ่งที่พวกมึงต้องการป๋าคือคนที่ให้ชีวิตกู กูไม่มีวันหักหลังเขาเด็ดขาด แล้วเมื่อไหร่มึงจะตาสว่าง เลิกทำตัวหน้าโง่เป็นหมารับใช้ป่าสักที I'm saying, please, Lord. แล้วมึงคิดว่าชีวิตตัวเองดีกว่ากูนักเหรอ พวกมึงลืมกันไปแล้วเหรอ ว่าถ้าไม่ได้ป๋าช่วยชีวิตเอาไว้ ป่านี้พวกมึงจะเป็นยังไง I mean, if he didn't cost me my life, like he bankrupted my daddy and made me an orphan, my life would probably be pretty okay. สุดท้ายพวกมึงมาตอบแทนป๋าแบบนี้เนี่ยนะ มึงพูดถูกนะเว้ย ที่พวกกูไม่ได้มีอะไรดีไปมากกว่ามึง แต่กูอยากให้มึงลองคิดถึงเด็กพวกนั้น เด็กที่อยู่ที่บ้าน เด็กที่แม่งไม่รู้เฮียอะไรเลยอ่ะ มึงอยากให้เด็กพวกนั้นต้องมาเติบโต แล้วก็มาเจอเรื่องที่พวกเราเจอเหรอ มีชีวิตที่ไม่เป็นของตัวเอง โดนหลอกใช้โดนหลอกขาย ถูกตีมูลค่าว่าถูกหรือแพง มันเป็นสิ่งของอ่ะ มึงเปลี่ยนเรื่องพวกนั้นได้นะเว้ยเคนตะ มึงมีค่าในตัวเอง โดยที่ไม่ต้องให้โทนี่มาสั่งว่ามึงต้องทำอะไร Come on, babe, get through to ชีวิตมึงอยา him. กเป็นใครมึงก็เป็นได้ You can be with Pete. Choose love.แกไปเจอพวกมันมา เป็นยังไงบ้าง ผมบอกให้พวกมันถอยไปแล้วครับ แค่นั้นเองเหรอ ครับ ฉันนึกว่าแกจะเปลี่ยนใจไปอยู่กับพวกมันแล้วซะอีก ท่านเป็นคนที่เลี้ยงผมมา ผมไม่มีวันหักหลังท่านหรอกครับ For some reason. You keep giving me reasons I should betray you. ถ้าแกจงรักภักดีกับฉันจริง สิ่งที่แกควรทำก็คือกำจัดพวกมัน ไม่ใช่ปล่อยให้พวกมันลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้ ฉันสั่งให้แกจัดการพวกมันกี่ครั้งแล้ว เคยได้เรื่องไหม Look, you order me so many conflicting things. Again, the throat is right there. A quick chop. โอกาสเหรอ แกได้โอกาสนั้น Girl, you got your knife right there. You love putting your knife to people's throats. A quick little แก end it all. ฉันก็ให้แกไปแล้ว แต่แกทำให้ฉันผิดหวังไงเลี้ยงสิเข้าสุกจริง ให้โอกาสผมเถอะครับ ต่อให้ผมต้องแลกด้วยชีวิต ผมก็จะพิสูจน์ให้ท่านเห็น ว่าผมไม่มีวันหักหลังท่านนะครับ The girl, I have yet to betray you. You don't give me reasons to want to stay loyal to ๆ ชี you. วิตของแกเนี่ย มันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอเคนตะ แกอย่าประเมินชีวิตแกสูงเกินมานักเลย Hey, you keep acting like I'm not worth anything. So can I just leave? แกไม่ต้องขึ้นมาเหยียบชั้นบนนี้อีกแกไม่มีค่าอะไรสำหรับฉันอีกแล้ว So you're saying I can leave? ใส่หัวไป ท่านครับ ท่านครับ I mean, if you're saying I can leave, I will gladly leave. This place is awful. ขอโทษเหรอ มึงขอโทษกูกี่ครั้งแล้วเคนตะ กี่ครั้งแล้ว Again, you got that knife right there. Quick little. ฮะ I
อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ขอร้องเถอะนะครับ พ่อ กูไม่ใช่พ่อมึง I know. กูไม่เคยเห็นมึงเป็นลูกว่ะเข้มตา I know you don't see any of them as children. I know. กูเลี้ยงมึงเหมือนหมาไง I'm aware, but yes, You please know, tell him to his I face. ถ้ามึงเลือกจะเป็นหมา มึงไปเฝ้าชั้นล่างปะ I don't know if he's putting on one hell of an act just to stay here in Tony's graces to enact this plan, or if he really is this hung up on Tony. But Lord, I just need him to whip that knife out with a quickness and just so quick and end everyone's problem. And go ahead and do him too while you're here. วินเนอร์ ต่อไปนี้แกดูทุกอย่างแทนเคนตะด้วยนะ ครับ Or you think Winner is going to be able to do shit? Girl, you really don't know how to pick a quality team. คุณเวมาทำอะไรเหรอครับ ป๋าให้ฉันมาเอากระเป๋า แต่ปกติ นายให้คุณเคนตะมาเอานะครับทำไมวันนี้คุณเวมาเอาเอง Give me the bag. Okay, so I guess it works on anyone. Except Tony, ส่งกระ apparently. เป๋ามา Because nobody wants to use any of their senses on Tony. I guess Tony might have some sort of immunity. หลับซะ I will say I love this coat. Girl, I could literally just like slap him before he could actually fire this gun. Like he's incompetent. He's terribly incompetent. He thinks he's some big badass man. He's terribly incompetent. Like, my God, just. กูขอหน่อย เร็วดิ He's getting. I was gonna say he's close. You literally just hit him upside the head. This is what I'm talking about. Incompetent. Like, if you were really intelligent in this situation, you would have backed your ass into the car while pointing the gun at them and closed the door. But no, you turn your back to them with a gun. Like, girl, incompetent. Please let him get hit by a car. I thought I told you to go to sleep. Now go to sleep. Yes, please let him get hit by a car. Did you get the bag? Did you get the bag? Did you get the bag? Sirs, did you get the bag? Because if this is a situation like Kim all over again where you have it right here and you just leave it. มึงทำอะไรไม่ปรึกษากันแล้วนะเบฟ เรื่องแบบนี้มันรอไม่ได้หรอกลุง Did Don't you you let get him the live. bag? ลุงเองก็เหมือนกัน Because I didn't see ยก one ข when ย you งมา got ตามไป in เจ๊ the แบบนั้น car. น่ะไม่คิดจะบอกผมบ้างหรือไง ก็แฟนกูหายอ่ะใครจะไปรอได้วะ สรุปเรื่องหอยเจ็บเนี่ยฝีมือหอยโทนี่สินะ
และล้างแค้นให้ชาลีให้ได้ แล้วก็ช่วยเจฟของกูด้วย Did เรื่อง y'all ใหญ่ get ละ the bag? คืนพรุ่งนี้ โทนี่จัดงานการกุศลของมูลนิธิ ซึ่งมันก็เป็นแค่งานบางหน้าเท่านั้น ความจริงก็คือการประมูลเด็กๆพวกนั้นว่าเศรษฐีคนไหนจะได้ไป ถ้าเราอยากช่วยพวกเด็กๆเนี่ยงานวันพรุ่งนี้เราก็ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วพวกเราจะเดินต้องๆเข้าไปในงานเลยเหรอวะ ผมดีลคู่ค้าของโทนี่ไปได้แล้วคนหนึ่ง เขาจะได้รับบัตรเชิญ แต่เขาจะพาพวกเราเข้าไป งานวันพรุ่งนี้เนี่ยสื่อเยอะมากนะ ถ้าเราแฉมันได้เนี่ยโทนี่จบเฮแน่ Optimistic. เพราะคุณอรันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณควรรู้ไว้นะครับ สายของผมบอกมาว่า สินค้าอันดับหนึ่งของโทนี่ในคืนพรุ่งเนี้ยเป็นเด็กที่มองเห็นอนาคตได้ พวกมันเข้ามาขโมยสิ่งนี้ครับ แต่พอดีผมอยู่ So y'all didn't grab the มันไม่ได้ bag. เก็บแผนนะครับ Oh, Jesus. I swear to God. ผมเกือบจับตัวพวกมันด้วยนะครับ แต่พลาดไปนิดเดียว ก็คงโชคดีของพวกมันนะครับ ที่ไอ้เบฟมันยังมีเซนส์อยู่ Are you saying that everyone on your team is ผมจะลากคอ incompetent, ไอ้เบฟ Tony? กลับมาให้คุณโทนี่เลยครับ เมื่อกี้แกว่าไงนะ เซนต์อัลฟาของเบฟกลับมาแล้วเหรอ ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็เห็นมันยังดูไวเหมือนเดิมนะครับ I mean, being able ผม to ว่า fight does not mean พ you วกมันต้อง have เข้ามาป่วนงานคุณโทนี่ supernatural วันนี้แน่ๆครับ senses. ให้ผมเพิ่มการ์ดเป็น3 เท่าเลยไหมครับ Means that you appreciate your life and didn't want to get shot. เอากระเป๋าไปไว้ที่ห้องฉันด้วย ครับ I need our team to get better at acquiring the things they went to acquire. Because, again, there was no reason that they could not have left with that bag. Just like with Kim, when they went to go on this rescue mission, Alan came along in the car and they just drove off without him. There's no reason they could not have gotten that bag. Because Wei was standing right there. He's like, babe, he ran over. He could have just ran over, grabbed the bag, and then run over. He was right there. Okay, I'm glad you didn't get caught. Okay. So maybe next time, before you start going along with a plan that Jeff made, ask him a few more questions about these people he's got you working with. I don't know what it is you're hoping to find. Okay, someone likes Babe. ชาลี เข้ามาในห้องนี้ได้ไง I ลุงเป็น walked ใครกัน in. แน่อะ The เป็น door พวก was ไอ้โท wide นี่ open. มันใช่ไหม ลุงไม่ได้เป็นพวกของโทนี่ หรือพวกใครทั้งนั้นแหละ แล้วไอ้รูปพวกนี้มันคืออะไร แอบตามพี่เบฟทำไม I'm his father. ลุงต้องการอะไร ทำไมถึงตามไม่ได้ล่ะ ลุงแค่อยากรู้ว่าลูกชายคนเดียวของลุง Okay. เป็นตายร้ายดียังไงเท่านั้นเอง ใช่ ลุงคือพ่อของเบฟ Well, you seem to have done very well for yourself, in spite of the whole bankrupting thing that we were และขอเสียงปรบมื told อต้อน about. รับคุณโทนี่เฉินครับ One thing about Tony, he always got some good suits. I love me a good three-piece suit. Even though he deserves to get judo chopped in the และ throat, ชิ้นที่ he got some 1 เริ่ good มต้นขึ้นแล้วนะ suits. ครับ ผมกับเวย์จะลองเข้าไปดูในงานว่าทำอะไรได้บ้าง
ส่วนคุณช่วยผมตามหาเอกสารที่โดยวินเนอร์ยึดไปเถอะ โอเค เราจะได้รวบไปโทนี่แล้วก็เศรษฐี Again, y'all could have had the documents. There was absolutely no reason why y'all couldn't have grabbed that suitcase before you got in the car. Sir, can you grab the children's wrist with a little bit more, I don't know, warmth? Because you were looking hella suspicious, to me at least, walking these children out there like you're dragging them against their will. So I came to get my man. Also, hey kids, y'all want to come too? ไปหนีกันเร็ว ไป ไปก่อน เร็ว We take the kids too? No, we just gonna leave the kids? มันเข้ามาแล้ว It's a choice, but okay. Take his baton too. 2 ล้านครับ3 ล้านบาทครับ4 ล้าน4 ล้านครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ เข้าไปได้นะครับ ปล่อยเข้าไป Looking fine as a glass of wine in this black on black. ผมขอเข้าร่วมการทำบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ คุณคงไม่ว่าอะไรที่พวกผมถือวิสาสะเข้ามานะครับป๋า เชิญ Girl, you keep getting bashed in the head. I need you to do better. Like, I need you to stop being concussed. You've been concussed like 18 times in the last 4 episodes. Surprise! I know you got a lot of questions. Of course, that's where you want to end the episode. Charlie's like, I know you probably got lots of questions, babe, but like right now, let's focus on the matter at hand. I will answer how I'm alive later. I don't think that's how it's going to go down because, again, babe has been distraught. He has been beside himself. He has been so emotionally wounded the last episode and a half because of Charlie's death, alleged death. So I know it is going to be one hell of an emotional roller coaster revelation, distrust, this, that, the other, once he sees that, oh, he's actually alive. Now, will the distrust outweigh the happiness that he is alive? Don't know. We'll have to wait and see. Emotions are unpredictable, and either way, his feelings are completely valid. So whether Babe is just so angry and starts distrusting because it's like, you've lied to me again, blah, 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 blah. Can I trust anybody at this point? Or whether he's like, yeah, that's true, but I'm so happy to see you. I love you. Oh my God, you're alive, blah, blah, blah. Whichever one, takes the lead for Babe, I'll understand. I'll support. It's fine. But yeah, okay. Things are heating up. We're heating up for the finale. The last couple episodes, I found this being the case where it's like it's just kind of like flown by. Where I'm just watching and I'm watching and the episode ends. I'm like, well, damn. Well, like normally when I'm watching stuff, like I can kind of gauge where they might want to end the episode. I'm like, oh, this is where you guys gonna freeze it, and then it freezes. I'm like, rude. Like the last couple episodes, I've just been kind of just like so wrapped up in what's happening. Like it's not even about. It's one of those kind of series that I've said in various other shows that I've reacted to like this that I just absolutely love, where it's like, yes, there is this romantic storyline that is at the forefront, but there is a intriguing story and world outside of just the romance. So yes, Charlie and Babe are front and center.
But there is a world outside of Charlie and Babe. There's a fully fledged functioning world outside of Charlie and Babe. And it just makes it that much more compelling, where it's like, if there wasn't a romantic storyline, I would still be kind of interested in what's happening here. This whole, you know, trafficking Tony school for extraordinary superpowered mutant children thing. Like, it's interesting. It's interesting. So I'm like, I'm fully invested right now, and it's just so time's just kind of flying by. Jeff got kidnapped again because Tony, well, he had no alpha kids, and Kenta did not find any good alphas, and he's like, look, you can train these kids. And he's like, what? Train them to do what? Like you? When you can't do shit, you ain't shit, you ain't never been shit, you ain't never gonna be shit. And, you know, just basically shitting all over poor Kenta. And I'm like, Kenta, I don't understand why you are so loyal to a fault to this man. Like, why? Just slit that throat and just move on with life. Like, do us all a favor. Oh my god. But, you know, he is loyal to daddy. And that last scene we had there with him, where he was just on his knees and begging, no, and hugging him from behind, please don't let me go, don't do this, no, I'm sorry, I'll give my life, this, that, the other. And Tony's just like, your life ain't worth shit. You ain't been shit, you ain't never gonna be shit, you ain't nothing but shit. Like, Tony was just laying it, and I'm like, good, tell him. Not because I want Kenta to hear that kind of stuff, that's awful, but like, maybe if he hears that from the horse's mouth, it will be enough of a deterrent for him to see, oh, I really mean nothing to this man. I am nothing but just a business transaction to this man, and he is out here ruining lives. So maybe I will just help to take him down so other people don't have to go through what I've been through. I'm hoping that's the motivation. I'm hoping that, you know, Tony saying all that stuff to him would be enough of a motivation for him to, you know, go that route. Also, I wasn't sure in that moment. I'm still not 100% sure, because immediately following his meeting with Babe and Pete and Wei, and Babe seemed like he was reasoning with him on like an emotional level, like, yes, we turned out okay, but what about all those other kids who don't know what's going on, who, like, what about them? What about the people who aren't us and who got sold off to this person, that person, the other person? What about their lives and not being able to grow up free, this, that, the other? You can change that for them. And it felt like he was really starting to reach Kenta on an emotional level. So I wasn't sure if Kenta going back to Tony and that whole, please, I'm begging you, blah, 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 was like Kenta's way of covering, like, yeah, I met up with them and, you know, I failed, but please keep me around, don't blah, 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 so that he can be undercover and, you know, help find whatever information they need to take Tony down. Or if that was just truly Kenta's feelings and he's just that loyal to a fault. I don't know. We'll have to wait and see how the last episode unfolds. But I was hoping that we would get some more Kenta Pete romantic shenanigans. We did not. We started to get potentially some Pete and Wei stuff, which I'm like, no, I've already shipped and unshipped you guys, and now I'm on the Pete and Kenta ship. So no, I'm sorry, Wei, you don't get anybody anymore. I've unshipped you with everybody in this series. You don't get nobody. You're gonna die alone, as far as I'm concerned. It's Pete and Kenta all the way from me. So hopefully in the next episode or in the following season, we can explore some more Pete and Kenta, assuming they make it out of the final episode alive. I don't know. Because there is going to be a second season, there's so many ways that this season could have ended. No one may die. Tony may get away. Tony may be the villain in part 2, or a new villain might come into the picture. I don't know. There's so many ways that this could end. I'm just hoping that, you know, Kenta and Pete make it out alive and that they can proceed with a love connection. I would like that. My heart would enjoy that. Let me have these moments, please. Y'all let me have Jeff and Alan last episode. Let me have Kenta and Pete. Please, let me have these moments. Again, there was absolutely no reason that Wei could not have grabbed that suitcase
before they got in the car. No reason whatsoever. The car was right here. Wei was right here. The other car that came to pick them up was all the way over there with Babe and Winter. That car rolled up. It's like, hey, quick, get in the car. There was no reason that Wei could not. He didn't even have to walk. He was literally right there next to this open car. There's no reason he could not just pivot, grab the bag. Like, literally, this was the bag. He could have just, whoo, hey, now I've got the bag and I can run to the car. There was no reason whatsoever that they could not have had whatever the hell was in that suitcase, other than unnecessary plot inconvenience so that they didn't have the suitcase. Same thing with Kim a couple episodes ago. There was no reason that they could not have just like also grabbed Kim off the ground, put him in the car, and had him. Granted, we have Kim now, so he's safe, he's alive, and that's fantastic. But there's no reason they couldn't have rescued Kim 4 episodes ago when they first found him. There's no reason that they could not have had that suitcase. None. It made no sense whatsoever. But whatever. We're gonna just suspend our disbelief and just press on. Babe's dad is alive. Which was not something I saw coming, but it makes sense. Again, he's done well for himself, because all we've heard about him at this point was that he was down on his luck and he was bankrupt and this, that, the other, and Tony adopted Babe, saved him from this life of living in the streets, this, that, the other. It's like, well, you've done well for yourself. I'm assuming Tony gave you money or something as in exchange for Babe, or maybe you just worked yourself up to a comfortable life now. But he's doing well for himself now, and he's keeping a watchful eye on Babe, and his future son-in-law Charlie, and helping Charlie work on suppressing these powers, this, that, and the other, because I think long term Charlie wants to get rid of his power of absorption so that he can continue to be with Babe without snatching Babe's powers. So we'll see how that works out. I am kind of upset that Alan came and rescued Jeff and they just left those 2 kids there. Jeff's looking back like, there are also these kids here who are about to have their lives sold away. Can we maybe take them with us too? And they're like, nah, no, never mind. Sorry, kids. We'll send someone else to come get you. Bye. I'm like, yo, take the poor babies with you. Granted, the kids might slow down their escape in this moment. This might not be we're gonna shut this whole organization down right now moment, as it might just be hey, let's get Jeff, let's get evidence and get out, and we'll worry about exposing later. It might be a recon mission versus a big exposure type mission, in which case I'm like, okay, yes, let's get out. But still, I'm like, yo, take the poor little children too. These poor little kids. What else? Did anything else of major importance happen? Obviously, we're working with Wei now. Wei's apologized profusely. Babe is not necessarily trusting him, but it's a means to an end. He's got his goal. He needs to take down Tony and get revenge for Charlie, who he now sees as alive. So maybe he's no longer on a revenge mission, but we still need to take Tony down nonetheless. And yeah, gearing up for the final episode. So I am going to go refill my drink, and we're going to dive into the last episode. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.